You ask me why I don't wanna cry, don't wanna cry. I want you to stay, but I gotta say goodbye. I keep asking why, keep asking why I don't wanna cry, don't wanna cry. I want you to stay, but I gotta say goodbye. You were a teacher, my brother, an extraordinary man, my angel in heaven, so safe in your hands. Not my lover or father, still you gave your all unselfishly. You were good to me. You were my teacher, my brother, an extraordinary friend, my angel, believing in me to the end. Not my lover or father, still you gave your all unselfishly. You were good to me. So good to me. You were good to me. Hello. Hello. Hale, tuni tak i it mahmah Reverend Doctor Thang Lian Kap hong nusiatna hangin ah pawlpi min tawh hehnepna hunte zangto ding mah bangin ah hun khempeuh, tuni taka hun neih khempeuh hong apsak dingin ah Reverend Cin Ton Thang amah sam hi ni in ah, tua khit tak ciang thungetna man tak ciang lam a kaite hong kahto inla lasakna nei to ni. Topa mai-ah honte ap in ah kunkhawm ding hi hang. Topa, Sia Thang Lian Kap nuntakna leitungah kum 48, kum 49 tan bang a nuntakna a husan Topa nong kopsak khit ciangin, aw Topa, a husan na kop Topa nong laksak kik a, tunin ama luanghawm tawh kisai pawlpi in Topa a pianpih laigui zom, Nu Nenemte innkuan ahi zongin, aw Topa, dahte sung pan a dah diak, a zi a ta, u le nau sanggamte tawh ahi zongin hehnepna biakpiakna Topa bawl ding ka kipan ta uh a, a masa in Topa ka hunte uh Topa a thakin ah na khut ah kong ap uh hi. A kisa late a kipanin a kigen thute, hehnepna kammalte ahi zongin, inntek hun thulak thugen khempeuh ahi zongin, aw Topa, kum mimal kim a dingin nepna kicing ding Topa thupha hong piaksak ta in. Lamdang tak mah in Topa, nangman ka hunte uh hong oplum inla, aw sakthu khang thu om loin Topa nawngkaina om loin, nangma nepna Topa daihna nosuahna nong tunsak ding le hunte Topa a kipat pah lai zong a tawp dong nuam le siangtho limci namtui nong zawhpih ding lunggulhin, a nungta min manpha belna Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ap uh hi. Amen. I vekin dingto in ah vantung khua i om ding hi cih Pasian min phatna nei khawm ding hi hang. Vantung vanglian hehpihna gam, mi siangthote inn ahi. Ama kiangah om tawntung ni, khawm ding hi. Minam cin a khawm ding hi. Leitung mi a bei ciangin a nun ciangin i nuam a, mi siangthote omna lam ah vantung khua om ding hi. Hong gupna sipha vanglianpi. Hong gupna sipha vanglianpi. Hehpihna gamteng zelsa. I galgam ah i om lai-in. I galgam ah i om lai-in hong hehpihna thu gen in. Leitung mi a bei ciangin a nun ciangin i nuam a, mi siangthote omna lam ah vantung khua om ding hi. Khat tang hi hang pai in gen ni. Khat tang hi hang pai in gen ni. Leitung dan a diam ding hi. Lungsim deih teng, lungsim deih teng tawntung omna kimtakin a om ding hi. Leitung mi a bei ciangin a nung ciangin i nuam a, mi siangthote omna lam ah vantung khua om ding hi. Tawntung inn nuam vanglian gam ah. Tawntung inn nuam vanglian gam ah. I lawmte tua gam om ding. I lawmte tua gam ding hi. Tua inn nuam sungah om dingin. Tua inn nuam sung a om dingin minam cin a khawm ding hi. Leitung mi a bei ciangin a nun ciangin i nuam a, mi siangthote omna lam ah vantung khua om ding hi. Hong gupna sipha vanglianpi. Hong gupna sipha vanglianpi. Hehpihna gamteng zelsa. Hih galgam ah i om lai-in hong hehpihna thu gen in. Leitung mi a bei ciangin a nun ciangin i nuam a, mi siangthote Khatvang pai in gen ni. Khatvang hi hang, pai in gen ni. Leitung dan a kiam ding a, lungsim deih teng tawntung omna kimtakin a om ding hi. Leitung mi a bei ciangin a nung ciangin i inn nuam ah mi siangthote omna lamah vantung khua om ding hi. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Samuel nihna a lian 12, a neu 23. Ahi hangin tu-in amah si khinta hi. Bang hangin antang nawn ding ka hi hiam? Amah la kik thei ding ka hi hiam? Ama kiangah kei ka pai ding a, ahi hangin kei kiangah amah hong kilehkik lo ding hi, a ci hi. Tuni a i simkhiat Pasian kammal mah bangin ah, David kumpipa in a tapa, a ta it mahmah a dam loh laitakin ah, in Pasian kiangah a dam nang thu ngen in, antang in ah, kap in thu ngen in ah, a yang Topa in a lak, a nuntak nang bei tak ciangin ah pen tua hong laksak pen Topa hi cih a tel mahmahna hanga tua denga i simkhiat kammal mah bangin ah, tuni in ah leitung lam pan i et tak ciangin ah, i u, i pasal ahi zongin ah, i sanggampa ahi zongin ah pen i it mahmah ding a, ama hangin ah a nat sung khitui luang, haksatna tampi tak, ama ding tampi tak, Topa kiang i thumna tampi tak om ding a, himah taleh tuni in ah tua David a ta sih tak ciangah a hehnem Kha Siangtho in tuni a inntekte, hih lai-a om ngom, ngom inntekte mai kong muh tak ciangin ah Topa in hehnem ci ka mah man Topa in minthanna ngah ta hen. Hihte khempeuh pen hong hehnem Topa hi, tua manin ah Topa hehnemna in Topa zia a tel i hih mahna pen i maisuah in ah kithei mah bangin ah, in Pasian thu um i hihna lam pen nakpi takin hong kilang mahmah in ah, in hong laksak pen i Pasian Topa hi cih i tel nak le na khempeuh Topa in thuak dan khat hong siamsak hi cih pen thu masa in ah tua ngen nuam ing. Tu in ah hih inntek lam panin ah thungen ding ahi zah, om zahzah in hih dan ciangin ah pen khat le khat tat dan kibang lo thei mah, ki-ana om thei, hih lai-ah pen hih dan a pawlpi min tawh hun a kibawl tak ciangin ah inntek lam panin ah khat nih in ngen ding cih bang hi lo, om zahzah maw, suak taktakin ah in ngen ding, i lungkim tak mah in ah, i u i ngaihna ahi zongin, i pasal i ngaihna ahi zongin ah, tuni in ah ama tangthu i sun nop bangbang in tuni in ah pawlpi tawh hun bawlna pen pawl suak taktakin ah na lungsim uah om bangbang pen kisuang hi lo in om zahzah a gen dingin ah tun amah in inntek lamte hun a pia to ni le. A masa in maw, Pasian tung lungdam thu ka ko hi maw, hih danin no, ko liailuai teng maw, cihtak, ko liailuai teng cihtak ta kei le maw, no hih dana nong thupi bawlnate, hih dana nong painate hangin maw, lungdam mahmah ing. Tua ciangin zong pawlpi mite hi ta leh siate maw, tungah zong ka lungdam mahmah hi. Ko dah hunah hih danin maw, nong painate uh, Pasian in a zah 100, a zah 1000 in maw, hong thuk ta hen ci ing gen nuam ing. Tua ciang ko kap tawh kisai in maw, ka phawkna khat bang om hiam cih leh, ko kap pen mi deihsak mahmah leh, tua ciang zong bang a leh, a nuntak a bei dong a maw, Pasian na a sem ngiat pasal hoih maw, sanggam hoih, pastor hoih khat hi cih zong gen nuam ing maw. Tua ciangin ah amah tun kum 48 sungin ah amah i nuntakna a langval pen Pasian tungah aman kipia ngiat maw. In kei theih ciang ahih leh tan 8 a kipat ah amah ni sang khawl in ah, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sang kah a Kawlpi ah hong pai phei in, ko Tamu a om ci leng maw, tua pan a Pasian na a sepsuak pen a sih dong mah, tua i nauhsong maw, i 2024 September ni 8 ni, nitak lam maw, nai 4 val deuh a, tua tan dong mah pawlpi mite tawh Pasian thu, bang a leh, biakinn sung ci mai ni maw, Pasian i nasepna sungah a nuntakna tan dong a pesuak hi cih galhang pasal hoih, bang a leh, Pasian nasem mi khat hi cih zong gen nuam ing maw. Lungdam e, a dangten khat hi khat gen phei nung. Lungdam ung e, အခုလိုပေါ့နော်၊ ဒီမြန်မာနမ်းအားဖြင့် အသင်းတော်က ဆရာတွေ၊ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေအကုန်လုံး ကျမတို့မိသားစုကို မေတ္တာပြတယ်။ အထူးသဖြင့် အခုလိုဆုတောင်းပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျေးဇူးအထူးတင်ရှိတယ်လို့ ပြောကြားလိုပါတယ်။ ကျမမျိုးသား ဆရာကပ် နေမကောင်းဖြစ်စဉ်ကနေပြီးတော့ပေါ့နော်၊ ဆရာတွေလာရောက်ပြီးတော့မှ ဆေးရုံမှာလာရောက်ကြည့်ရှုပေးတယ်၊ ဆုတောင်းပေးတယ်၊ မေတ္တာပြသလို ဒီဆရာကပ်ဆုံးသွားတဲ့အချိန်မှာလည်း တကယ်ပဲရောက်လာပြီးတော့မှ လိုအပ်တဲ့အစီအစဉ်တစ်ခုချင်းစီမှာ ပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့် အထူးပဲကျေးဇူးတင်တယ်လို့ပဲ ပြောကြားလိုပါတယ်။ Good evening, everyone. My name is Stefan. I'm the eldest child of Sia Kap. I have one younger sister. And today I wanted to talk to all of the kids specifically. And I wanted to say that I learned from a pastor. He told me, "We don't know how much time we have on the earth. We don't know if we'll be here tomorrow, in the next hour, or in the few seconds." And since Sunday night, that's very true to me because in a short instant, I lost my dad, but I was still able to talk to him. I was still able to see him before he went away. And during that moment, I had the ability to say whatever I wanted to tell him. I had the ability to say that I'm sorry for all the wrongs that I did and that I'm thankful that he was there for me, that he's a great dad for me. And I wanted to tell each and every single one of the kids out there here listening today that you should do the same as well, but right now, because for me, I didn't know what happened and it just happened straight away. You don't know when it will happen to you as well or to your parents. So right now, you can turn to your parents, to your friends, to your siblings, to everyone and say, "I'm thankful that you're here. I'm sorry if I wronged you, and I love you." May God bless you all. Hello. A masa in ah tuni tak i Kamno i hong nusiatna hangin ah hehnep tutpihna hun pha tuni hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia in ah hong zangsak thei Pasian tungah lungdam thu ko masa hang. Tua ciangin ah a nihna ah tuni tak hih bangin ah pawlpi mite in hih bangin ah hiah Nenem te a sanggam a sihna hangin ah hih bangin ah nong tutpihnate uh sia teng khempeuh le mipi pawlpi mi khempeuh tungah a thakin ah lungdam hong ko masa ing. A masa in ah hong thei zong om ding, thei lo zong om ding ahih ciangin ah tawmcik kimeihsetna maw, kipulakna khat hong nei ning. Kei ka hih leh ka minpi bel Nang Do Kam hi maw. A iang a tamzaw in ei Laizom Kampu Buan Sing ci-in hong thei zaw maw. Kei hih bangin kong din theihna ahih leh tua hong nusia Thang Lian Kap pen ka pa mintap hi maw. Ka pa pen amah mohsu sakap mi hih mah bangin ah ka pa'n zong Thang Lian Kap a cih ciang bel a khiatna tampi om maw. Thang Lian Kap a cih mah bangin ah aman zong a dam tawmvei hi a, leitungah a nuntak sungin zong a dang tawh a kiteh theih lo, na dang tawh a kiteh theih het lo Pasian na sem kawmkawm in ah Tulsa panin a sem hi mah ta se leh hih lamah zong nasia taka sem ut a hong paina munah a sem kawmkawm mah in Pasian in hong lato hi ci-in ah maw, tua hong gen nuam ing. Ciangin ah tua ka unu tate pen mi 12 pha in ah, tua 12 sung panin ah Kamno pen a nihna hi maw. Ama tunga pen tu laitakin ah Yangon ah Full Gospel a om in ah Pastor Thang Sian Mang hi maw. Tua i a nuai lian ah hi. Tua lo khempeuh pen USA ah a hun khop om in, hehpihna tawh no unau teng na khut hong lam sin ua le. Khat, nih, thum, li, nga maw. Nga hi in ah Kamno tawh hi a guk a om hi in ah, tua lote pen Australia om maw. Australia le USA om in, Yangon ah a u pen pa om hi maw, cih zong tua a tawmin hong gen nuam ing. Kei a pu ka hihna tawh ko pen ka ute pen hiah ka tute khempeuh tawh Tamu ah ka tu teng khempeuh a piang hi zaw a, tua munah pu le tute kizopna ah ki-it mahmah in, tuten zong pute tungah hih ding kilawm tampi hong hih banah puten zong ka tute uh thu ngetsakin hih ding kidawl tampi om in, tuni dongin ah a nu dam lai-a kipan ahi zong tuni dongin ah hiah pute hong enkhial lo in ah kum sim in ah thupha dawh in ah puzukholhte zong hong bawl den khat ahi hi. Tua mah bangin ah Tamu khawng ka om lai un ah Kamno tawh ko kizopna tawmcik hong gen leng, amau pen i pute kiangah an ne leng cih bang maw, an khing va ne leng cih bang cianga kicidam thei hi, kihat hi cih dan khat pen tua lai-in a gengen khat uh ahih mah bangin ah, a pute kiangah zong amau zong nuamsa in pute tawh kikholhna zong tampi om in ah nuam mahmah hi cih hong gen nuam ing. A pa min pen Tual Za Tuan hi in ah, a pa le a nu pen nidangin ah Pasian nasem, a pa bang pen mission zong mun nih mun thum a sem. Tuni takin ah tua ama nasepte tampi kong gen kei zongin ah a pa pen Pasian nasem ngiat hi cih le, tua ciang a nu zong a pa tawh a sem khawm ngiat banah tu-in ah Kamno pen hih leitungah tawmvei cin ei mihingte ngaihsutna pen kum 48, kum 49 cih pen tom kisa mahmah hi mah ta se leh, amah pen Pasian thugen ahi zong Pasian mi a dingin ahi Pasian thu, lungdam thu a tangkonate kipan baih in ah kum tawmcik hong nusia a bat hangin ah Pasian sungah na tampi sem zo hi cih zong tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a tawpna kong gen nop pen ahih leh, hih Kamno vai a kisai in ah a dam lo a kipanin ah hih Bowling Green ahi zong, hih Nashville sung ahi zong, pawlpi siate a kuamah peuh thungen a hong paite le tua bek tham lo a veh a hong pai a, a sum a pai tawh hih bangin ah ka tupa nong veh, nong thungetsaknate khempeuh in ah ko lam panin ah thuk zo kei mah ta sen Pasian in note tungah thupha hong pia ta hen ci-in hong gen nuam ing. Hih bangin ah a gal panin ah ko bang i Tulsa panin kong gal et ciangun ah bang ci hiam cih leh, aw, ka kuan a en tam maw, kuan a tutpih tam maw ka cih hangun ah Pasian hehpihna tawh no i tutpihna, no i vehna, no i uapna hangin tu a sih a kipat tuni dongin ah a inn kitatsat lo in ah thungetsaknate ahi zong, hehnepnate ahi zong nong neihsaknate uh Topan a zah tampi in mimal kim tungah hong thuk kit ta hen cin ken hizah tawh hong gen ning. Lungdam. Kei ka min John Tunpi hi ing in ah, tua Sia Kap i a cousin hi ing. Hih tengah kong dingna pen Tulsa panin ah hong pai-in note kiangah le a innkuanpihte kiangah, a sanggam u le naute kiangah, a dahpihte dahpih le note kiangah zong lungdam a ko dingah hong pai hi ing. U Kap tawh ka neu lai-in kikhawl kha mah ing. Amah pen a midik mahmah khat hi. In ah tua tungtangah pen Pasian i time frame pen, infinity pen tampi tak hong musak hi. I kum tawh hong en lo in ah a lak hun ciangin ah hong la ziau hi maw. Kei zong ka neu lai in ah ka pa in hong nusia ngei in ah Stephen sangin ah neu zaw lai ning in ah, Pasian in ah amaute hong ompih ding hi cih zong mu ing maw. Pasian hih ciang hong puak khin maban tengah zong a hoih pen in ah hong ompih ding, hong khantohpih ding, khat le khat kihuh ding ci-in ah zong mu ing. In ah na vekvua tungah zong lungdam hong ko ing ci-in ah hih ciang hong gen ning. A masa in hih banga Pasian in eite hih tengah ko unau a diakdiakin Nenem le Pasian innkuan nong tutpih uh ka lungdam mahmah uh hi. Bang hang cih leh u le nau pen Lai Siangtho in a gamla a om sang a nai a omte sanggam zaw hi cih dan mah banga no hih tengah sanggampa dam loh hun a pana nong vehnate uh, thungetnate, biakinn ah zong thungen, antang thungetna zong thungen cih bang za den ka hih manin ka lungdam mahmah hi. Hih banga Pasian in note mailamah hih banga kote tungah hehpihnate Pasian in bek hong thuk zo inteh ci-in kei lam pan hong gen hi ning. Hong gen leng ka min pen Sian Suan Lian in, a ko pen nambat kisim ding hi leng kei pen nambat 4. Kua a kisunte bel hi lo maw. Nambat 4 kei ve. Unau lakah nambat 4 in, ka pan zong pen ka ute thum pen ka pa lam, ka nu lam a pai khit ciang kei pen ka pa lam dinga la sanggam a pasal nei taktak lo hi ciang, bangbang hileh Pasian pia ning ci-a kei pen Pasian a tap hing. Khat veivei ciang thei khang i min kipua lai hiam, khat veivei ciang tapa tai mang banga pa kiang mah ciah kik ngai dana om zel hing. Tuni hih banga sanggampa i thu mun dangah zong kigengen ding hi nawn lo hi ciang, ken zong tawmkhat ko ka kizopna ci dia. Hih Kawlgam 1988, 1988 a hi khin lai-a Kawlgam teng kibuai cih no teng in zong na zak na theih, tuicong nei nu cin. Ko pen Tamu pen hih India tawh kinesat ci dia, ki boundary mah. Tua hi ciang India pai nading baih. Bang hang cih leh gate khat hi cia banga kan leng pen India hi a. Tua pen sitset sida a hi khin om ciang ka nun, ka nu, hong gen toto leng hih ka pute pen India Lamka pana tai 15 khawng hi tam, tai 20 B. Kalzang ci a pan a hong khuasuak a, India mi hi. India a suak a piang, tua ciang Tamu ah hong kipiang uh, bang kum ci zong ken zong thei keng in. Tua pen ka nu'n India lamah ko, kei le ka u Kap Lian, a dangte zong om napi in, kote nih pen India sang kahsak. Tua ciang India sang kah, ka u Kap pen Pasian thu bek hi lo. Amah a citak dan pen ko ah ka sanginn uah a sawngah a om hi ciang, Lai Siangtho mal, chapter khat, verse khat cih dan a lot ngah kei leng an kipia lo. Bang a, an nek ding ciang line kiding in. Tua pen tuni i thulu ding pen James chapter 1 verse 2 cih leh, tua pen kilot ngah, i gen khit ciang bek an hong kipia. Kawlgam sinit bang dektakin, ahi hang lah ngaihsunsun leng tua teng mah in ei lampi man, lampi hoih, tuni zong bang a i thuphate ci dia, i bang a Pasian i thu sungah i omnate hang a maw, ei Zomite Pasian in leivui panin hong lamto cih zong ka tel hi. Tua pen sang nai 9 pan a nitak lam nai 3 kah. Tua khit ciang nai 5 nai 6 khawng a tua hih Bible verse gen khit ciang an kine. Tua pen kei pen neu 88 a kum 7 kum 8 khawng bekin, amah pen kei sang nihna hi ciang kum 4 kikhai ci ni. Tua pen aman sang man khit lian leh tua Lai Siangtho ka ngah mateng vak zong, kimawl zong kimawlsak lo, koimah zong paisak lo, khan ah tua ka ngah siset ciang bek hong paikhiasak pan. Amah zong pen tua dan a Lai Siangtho pen hoih taka aman na ngah, aman pen bel tomvei en le ngah e, ei pen bel tua lai a by heart cih bang a, a lot ngah bek hi lel, a thu le a la kithei lo. Tua bang a kei bang pen hih Pasian kammalte, Pasian thute tampi tak ka phattuamna, sanggampa i hong pattahna, ka neu a pan a, ko bang a India gam ah ka om lai a. Tua ma pek a pan a Pasian thu le late aman a it, bang a a deih, lunggulh mahmah khat hi ci-in. Tuni amah i a luang om tawh i omna amah tungah ken a thakthakin ka lungdamna amah tungah hong gen ing, lungdam e. Halleluiah. Hih ci dan a Pasian in a hun hoih hun pha hong pia maw, napna hi zong, dahna hi zongin a, bangbang le Pasian in a leitungah maw, i hute hong sangsak thei lai, amah ading, amah gam ading le amah i hoihnate a phat thei dingin a maw, cidamnate hong piak manin a ka lungdam hi. Ina a diakdiak in a tuni i kimuh theihna pen thu hoih lo ci leng la hi lo, thu hoih ci leng la hi deuh lo maw. Ahi zongin a ka lungdam mahmah maw, hih tengah ka sanggamnu Nenem le Siamte i tungtawn ah maw, itnate khahkhia in a ko ading le ko i dah mah bangin a maw, hong dah khoppih pawlpi mi sia siamahte tungah zong ka lungdam mahmah. Ina, kei zong U Suan cih dan ah maw, U Kap pen ko unau 12 lakah zong a pil pen ci leng zong khial lo maw. Ko zong pil veve hi a, ma tawmcik pil deuh. Amah pen picing ngiat a ina, a nihna, u nihna ahi hang a, u pen ahi lo hang maw. A lungsim pen picing ngiat le a ko teng pen hong vang ngiat le bang a hong, ko bang pen bel ka vek vua kimu khawm leng khat veivei ciang Zoom khawng kimu thei leng vua ka ut teng uh pheng gen. Tua pen ngai hithiat in a, a nunung ciang a vekpi a hong kaikhawm in a hong khupsat, hong khum ziau e. Amah i hong sentence khat a cih pen a vekpi a ka kinialnial, nai 2 sung bang ka kinialnial uh pen tua sentence khat in a laimal, bang a kam nih kam thum in a vekpi a hong huam ziau e. Ei mah ve mate kici zel. Ci dan hi na, ka u Kap uh pen a dik mahmah le a cim mahmah, pau tam khol lo. Zong mawk ciakciak lo. A gen le la a cih takpi, a hih takpi mah a gen ngiat maw, serious mahmah. Ina cianga, a diakdiak ina kei zong ka u Kap tawh pen, ka unau sung lak pana zonga sawt a kithuah pen le mun tuam deuh, tuamtuam ah zong kithuah kha deuh. Kum 2000 a maw. 2000 a u Kap pen sang man ina Pakokku ah Pasian nasem dinga amah a pai ding cianga amah guak pek pen kilawm lo, tangval lai cianga. Cina kei va zui kha, a ompih ding, an huanpih ding cia. Hina tua tengah zong amah Pasian nasepna lakah zong kei ka ut vet kei zonga pen bia kizui kha limlim ei ciang kei zong Pasian nasem hong suak e. Amah a huh. Pasian nasem pai a huh hong suak. Maw ka ngaihsutsut kik cianga kei a thu zong sia kei ei maw. Hina tua pen u Kap ka phawkna le a lungduai dan. Tua tengah Siamah Dim zong Sunday school siamah lamah nasem e maw. Amah tawh, kei tawh, u Kap tawh, siate khawng pai le pe an kivak zel e maw. Pastor te kiang cina. Khatvei u Kap ina, meh lim mahmah va lei un, zin lengna do ding hiang cina hong sam e maw. Hong gen ina ko zong lawp lua Siamah Dim tawh. Mi duh theih ngaihsun lo, ko i duh penpen ngaihsun ina va lei. Ina hoih taka huan, u Kap in la hong dong nawn lo, bang huan, bang lei nei vua, bang huan nei vua hong ci lo. Ko zong kua, a zin le leng zong numei maw, pasal maw, putek maw, putek maw, naupang maw zong dong se lo, ko i duh penpen ko huan. Ina an na ta ding, an hong thuk ta vo le cina ka thuk, tua dong bangmah thei nai lo. Ka gospel, ka siapa uh pen mit tawh na hi. Tua zong phawk nai lo, ka meh lei uh pen zong ahi mah a lim penpen hi ci kei. Ina an kuang ka lui a ka tutkhawm ngeingai uh cianga u Kap pen hong pau vet lo, dai dide a hong om. Bang hanga u Kap ina lim ci e la ci lo, bangmah la ci lo ci Siamah Dim tawh ki en ina. Cianga hong pau hian. Tuni a i an vak sia pen a mit tawh cih pen na thei uh hia hong ci. Bang hang hiam cih leh ka meh lei uh pen ngasa meh. Cih dan khawng maw, ka ngaihsutsut kik un cianga ka monu tawh kigen ina, nunga kigen ina, khat veivei cianga u Kap tawh kithuah khawm zong pen cianga amah pen perfect ngiat, amah hi zulzul cih khawng deih vet lo, zulhtat zong deih vet lo maw, amah hi sitset, sikan nei sitset, a tapa le a tanu en leng pen kithei, kitet pong tette hi zia. Ina sikan zong nei mahmah, cianga zong mawk zong pheng pau lo, a cih khat zong pen citak ngiat, a hih ding khat zong pen a zo kei zong zo kei lo zong pen a hih zawh dong mah citak taka a semkhia maw. Sanggam khat ka neih kha, kei le kei zong maw, ko a dingin a angtang mahmah ung. Cianga zong amah Pasian nasem pen dena ka naute na khat gen na mah banga maw, a neu ah kipat a Pasian it ngiat, lunggulh ngiat le a sih dong mah Pasian na pen a semkhia ngiat maw. Hina tua dan sanggam khat ka neih uh pen angtang mahmah le, tua mah banga tua dan sanggam khat pen ka supkhak uh pen bel nasa mahmah ung. Ahi zongin ah ko sangah a it zaw maw, a it zaw i Pa Pasian in ah hong laksak ahih lam i theih, ka theih uh ciang ka dah mahmah uh hanga ka lung uh dam mahmah maw. Hina bangbang hileh u Kap pen a nuamsa ngiat, Pasian a it mah banga Pasian in zong sik ngiat, a paina a heina khempeuh ah haksa mahmah ahi zong Pasian in a hun lapa maw, thupha pia ngiat. Amah pen mihing lam pan en leng pen a kum 48. Hina pammaih lua, naupang lua, khanglai, khangmoih lua kici ding maw. Ahi zongin ka neu a kipat a, a khanzia pen ka ngaihsutsut kik cianga pen, amah pen a duh a deih zong ngawl vet lo, ne ngiat. A duh a deih zong maw, ne kha ngiat, a utna gam sung gam bua, leitung bup zong a sik kha. A khan lai-a pen a it a ngaih, a u a nau sanggam, a lawm a gualte tawh zong hun nuam a ngah khat leh Pasian na zong pen amah i bangci a, a deih zah, a ut zah, a nyim zah a maw, a sem kha, a sem khengiat nuntakna tawh a nungta sanggam maw, U Kap i nuntakna ka muh tak ciangin ah angtang mahmah ing. Ei zong maw, i deih khat Pasian a dingah bang hih nuam maw, tua tingkhansa khat hong hi. Banga i hihkhiat nuam, ka hauh ciang, ka pil ciang, buaih ka ngah ciang maw, tua ka hih khit zawh ciang ci lo a maw, a neihsun hun tengah pen a hih theih zawh zahzah. Cinat hong puk hanga pen, ei, kei cina hi ngei, tawmvei retire ni ngei ci se lo. A nat hang, a natna dungzui-ah a hih zawh zahzah pen a lungtup dana a hih zo, a hih khengiat, a hih late ka muh ciang angtang mahmah le tingkhansa maw tampi mah mu in ah, kei i nuntakna zong pen Pasian i hong piaksa hute, talentte, cidamnate, hong piaknate pen guak, banga guak suak lo a maw, i hih deih, i hih theih zahzah a hih ding, nisim i nuntakna pen Pasian a ding hi cih pen tua khat hong phawksak kik, ka lungdam. Sanggampa tungtawn panin ah nam thum gen nuam ing. Ka dahna uh le, tua le ka eng mahmahna le, tua le hehnepna ka ngahna thu maw. Kei ka min pen Thang Tawi Sang, ka nu pen Cing Do Niang, Tawlza Tuan i tapa neu pen hi ing. Hi na, sanggam 12 lakah hih dan a sanggam nihna pa hong nutsiat ciangin ah, lung la neu, lah dah, lah dah. Ahi zongin ah, nu le pa, pu le pite kiangah hong ciahsan, amah na tung masa cih dan khat i theih ciangah zong eng mahmah ing. Ahi zongin hehnepna lianpi khat ka ngahna bang hiam cih leh, i pai ding na mun kibang a, ni khat ni ciang ei hong bawlpa, innkuanpihte, i lawm le gualte tawh kimu kik ding cih khat ka theih ciangin ah hehnepna lianpi na ngah ing. Ina zong Siamah Sainthuai mahmah zong lungdam peuhmah. Ka sanggampa hih dan a, a nat ciang, a thanen ciangin ah a gei ah maw, a tate tawh hong kepsak, tua khat hong theisak nuam ing. Tua khit ciangin ah zong kei pen Australia lam pan ah a nih vei kong paina in ah, a nih vei kong pai ma ka sanggampa a nih veina stroke na ngah in ah, tua tungtawn pan ah hih lamah medical certificate tawh maw, a manglang thei pen a hong pai thei. In ah sanggampa zato pan a tuak in ah hih nursing home a tung ciang a, a gei ah sun le zan op kul nawn lo cihna vai tawh Tulsa lamah sangvai ka va kan laitak a hong nusia hi in ah, a lap lo suak in ah zong dah mahmah ing. Ahi zongin ah ni khat ni ciang kimu kik ding cih lam theih ciangin ah Kha Siangtho ngiat in zong hehnem in ah ka innkuanpihte, Kawlgam a omte, Australia, Malaysia omte zong Kha Siangtho in hong hehneppih ding hi ci-in zong muang mahmah ing. Kei lam pan tua zah hi ci phot ning. Halleluiah. Tuni hih dan a hun hoih hun nuam ci del ni mate. Ina, amah Pasian tawh, amah pen bel tu laitak a pen bangci ding ahi a, ei lam pan a bang a i dah i kahna om hang a pen, amah pen ei hong phawk nawn peuhmah lo a nuam, a nasa mahmah ding ahih ciangin ah. In, kei ka min pen Dim Khan Nuam maw, kei bel nambat kuana hi ing in ah, Tulsa, tu laitak bel Tulsa panin ah nung deuh in ah Dallas, Texas ah, Fort Worth ah maw, Texas ah na om ung. In ah, ka U Kap tawh kisai in ah tampi tak gen ding om maw. In ah, cih dan a ko pen unau 12 ka phak mah bang vua pen mun khat ah cih dan a kiom ngeingai lo. In ah, ka nun, ka pa uh la bang a Pasian nasem maw, mission, ko i pian ciang ka pa pen mission a na pai to, Pasian na nasem, ka nu la ko innkuan teng hong vak in, bangci ding a ka omna tek uh pen, ka neu lai vua pen a tamzaw om khawm lo maw. Ina, pawlkhatte ka pa mission a om tawh, ina, cih dan a pawlkhatte Yangon ah, Pakokku ah, Muko cih dan a, Kawl ah cia kiom ngeingai, ina. Kei bang bel diakdiak a Yangon ah khang zaw ina hiang a U Kapte maw, amau pen gamdang khawng a sangkah Yangon ah Pasian na nasem ina tampi tak hun na ngah thei maw, ko bang ina diakdiak a U Kap pen ko unau sungah ka cih ngeingai dan vua pen sikan zong a nei ngiat maw, ko bang special a a ngaihsun ngiat maw. Ina, cia amah pen, a cih dan mah bang a, ina zong pen U Kap kici thei lo, Sia Kap. yang sam un cin ko bel sia mah a sam ngiat e maw, pualam a bang khat in sia a neu a ka khangno a kipan a, ahi sitset ngiat, sia zong a ut ngiat cin hi lah. Nun khempeuh ah zong amah pen a kilau mahmah e maw, hi na. Ka mangngilh thei bel lo pen lo ngua, bangci ding e zong khual ngiat e maw. In, bang a le, ka neu lai bang pen naupang i cia tu lai khawng bang hi le bel a lauhuai veve i ngaihsut kik ciang a, naupang i cia video khawng en nuam, na lawm teng tawh, sanggam teng tawh kigual ngeingai kei ciang a ka u teng uh tawh video khawng en nitak nai 9 nai 10 amah na ihmu ngam lo zan, lauhuai mahmah maw, a hiang a na ihmu ngam lo in. Tun ciang a bel lawmpan ciang tawh na ngak litlet lian in hong sat khit cia bang hang sat ka cing dong ai cia tawh na sa lo. Bang hang sat kei a ci pen hong dong pah pah e maw, lauhuai pai nawn lo ci, ci dan a. Hong ba a ta dan a hong kem ngiat ko bang kikhai ngeingai a maw. 12 ai ciang a gol pen pan a neu pen. Ina, ko a neu lam pawl kei ciang a ka pa dan mah uh e maw, amau pen bel. Ina, Pasian thupha tawh kei ko bang bel. Ka tunga giat ten, i sat thuak hi se ka a neu pen ten special deuh maw. Amah ko pen ya thu hi le, a sinsin a om uh ei cia maw. Ina, a lai sai. Ina, khat i deih le pen bel, lau a ka tampi phet kha e maw tung dong a, ina. A man masa sa in hong sat hi ziau le le ciang ko a pen bel. A piang bel lo, ina. Tua na leng zong pen hi ci kihai nimnum lai ci leng cin a khat veve cia. Lungdam veve le maw. Ina, ci dan a, U Kap pen bel, bang a le Pasian in a, hong zatsak ngiat maw. In ko bang tun, Kawl a bang pen, amah nidang a Sia Pau khawng tawh na kithuah in a, bang ci dia mi tampi tak bang a khamangthang na man maw. In a, ka ute khawng in hong gengen ciang ko bang bel neu lai in amah pen, ko innkuan a ding a pen Pasian nasem diang a, a kipia khe ngiat maw. Innkuan a nitna khan ngiat ci ni U Kap pen. In a, ka pa, unau 10 ka phak, a sawmna a suak ciang a pen, i bang a ka pa pen hi, sum zong dan hi ding, kei bel neu lai in thei keng in ka ute khawng in a gen uh ciang a ka thei hi in. Suangbawl in tua teng pan a, a kiman ciang a, ka nu la nau suak ka, ni khat maw ni nih maw hi pan, ka pa la va kep kul dam lo cin, tua khawng a, amah, ci ni a nitna khan ngiat amah zong tan 8 khawng a kah pan hi na. A hiang a pen bel kei sang kah lai in ut keng ci thei maw. A hiang a innkuan a ding, unau a ding. Ci pen amah a nitna khan ngiat in amah va pai ci khawng ka zak kik uh ciang a ko bel bangmah tua lai bel ko bel tam thei lo. A hiang a tua dan khawng ka zak kik uh ciang U Kap pen bel innkuan a ding a pen amah, bang ci ding a hia, bang a, a pang ngiat maw, amah a pang ngiat in tua cia kei diakdiak bang in a, 2007 khawng hi ding in khatvei kei zong, a leiphiat lian hi lo hiang ka lang, tang thei nawn lo maw, hi kawng nuaisia tang thei lo, leiphiatna zong nei kawm in leiphiat mah ci ding ai vet tam kitang thei nawn lo in. Tua laitak a pen, amah, a lungkham mahmah nun, ka nun la a lungkham bang ci ding cin. Tua ciang a, a man pen bel amah, Yangon a pen amau zong Pasian nasem ci a man apartment khat amah le amah a man a sap hi in tua teng ah ka nu tawh hong sam in hong khoi ngiat, hong kem ngiat maw. In a, ci dan a man pen a kam tawh hong gen ngei lo, a hi a lungsim a pen i unau sanggam pen hong it mahmah maw. In, ka U Kap dan sanggam khat ka sup khak uh pen leitung ah pen na sa mahmah ung. A zi a ta a it dan pen bel a tawp dong a zi a ta bang hong neih ciang a pen bang ci ding a hia. Bang a, a itna ci ni maw. In a, ko bang pen bel a, U Kap pen, nidang a khawng telkhial thei bang hang ci leh a zi a tate bang khat it lua bang lua ci. Ei hong itna, a zi hong neih ciang a zi pen, bang a tate hong itna i et muh ciang a, aw, nidang a ei zong hi dan a hong it mahmah hi ven maw ci in a. Bang ci ding a hia, ama hoihnate tampi tak maw, kimu kik suak, tua ciang a zong pen, bang a, amah pen, ko a ding a pong tete hoih mahmah maw. In a, ko ciang a zong i ci dan a, ko unau lak a pen pilna zong tampi a na sin, zong pil mahmah ci a maw, ka nu no ka bel pil mahmah in a, Philippines khawng a kum 4 kah ding khawng kum 1 le lang khawng a man ziau cih khawng tampi tak, bang ci ding a hong gen to maw ni, tua pen ko zong, bang ci ding a, amah i a ci a pen a kizui zo het lo leh, tua khit tak ciang a zong Pasian in a, hong zatsak mahmah hi cih khat tua pen, a thak in a maw. Tuni tampi tak ka phawkna tungtawn in a tua khat hong gen nuam hi ngei, lungdam ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. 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 Topan minthanna ngah ta hen. Hih ci danin ah, ka nau Nenem le Siamte na itna uh tawh hih ci dana ko ka u nusiatna hangin ah hih ci dana pawlpi mi sia siamahte ahi zongin ah pawlpi mi a kuamah ciahte in ah dana hehnep tutkhopna nong bawlsak manun lungdam mahmah hi ung. Ken pen ya, kei pen ya ka u Suan cih dan hileh kei pen nambat lina hi lo in ah nambat gukna hi ing. Tua ka u pen ciang a nambat nihna hi maw Kap pen. Ko pen Pu Genzo Suante pan a piang hi in ah Suante beh hi ung. Pu Genzo Suante panin ah khang nga sim leng pen khang 14na hi ung. Ka pa uh pen ya naute ko uten ung cih mah bangin ah ka pa min pen Pa Tual Za Tuan le Nu Cing Do Niang hi in ah ta 12 nei in, ka upi uh pen Thang Sian Mang, a nihna pen ya ka u Thang Lian Kap, a thumna pen Dim Hau Cing, tu laitak Malaysia a om. In ah a lina pen ya Sian Suan Lian, ka u Suan Lian, tua ciang a, a ngana pen Vung Khan Lun, ya ka u Lun. Tua khit ciang a gukna pen kei Suan Khai Kim. Tua khit ciang a, a sagihna pen Nenem, Nu Nenem maw, Cing Lam Nem. Tua khit ciangin ah, a giatna pen Sawl Lian Za Mung maw, tu laitak Australia om hi. Tua khit ciang a kuana pen Dim Khan Nuam maw, Nuam Kang tu mang gen. Tua khit ciangin ah, a 10na pen Gin Sawm Thang. In ah Benjamin ci in ah ka paten a khawl sawm a leh Pasian in na pia thuah. In ah nih nei beh in ah, 11na pen Man Khawl Vung. In ah tu laitak Aussie a om. Tua ciang a 12na Nau Tum Thang Tawi Sang maw. Tua teng Pasian in ah thupha hong pia in ah ka u Kap in zi u Pau ci ni. Tua ciang ka u Kap i tangthu tawm khat ung gen leng. Amah pen 1976 December kha 20 ni in ah Tamu ah hong piang maw. Tua khit ciangin ah amah pen Pasian it ngiat le Pasian in zong zang cih dingin ah tan 8 kum in ah amah zong nasep khawl in, sang khawl in ah Pasian na hong sem, Siapa Uk tawh na hong sem in ah Pasian na hong sem, camp khawng bawl in ah khangno tampi tak gupkhiatna thu hong gen thei maw. Tua khit ciang amah tua bangin ah Lai Siangtho sang khawng Philippines ah sang kah, Every Nation Church te tawh kizom in ah tua teng panin ah Lai Siangtho sang kah, tua khit ciang a Focus Business Center ci in ah tua amau hih sipuai tintan khawng zong pia thei in ah amah zong Pasian thupha tawh bang a doctor buai khawng ngah, ken a doctor buai a ngah pen tun thei pan. Tua hi na, a hiang Pasian in na, amah a hiang pen tua dan a, ahi doctor khawng ka ngah a ciang zong pen tua dan a om lo in ah kiniamkhiat mahmah hi ka u Kap pen. Tua khit ciang a March kha ni 1 ni, 2008 in ah ya, Pa Saing Pan Aung le maw, Nu El Nang Sing te i sung pan a ta thum nei un ah ta, tua sung panin ah a neu tum pen uh hi, tanu mei khat bek a neih sun maw. Ya, ka u uh Mah Sing Thuai tawh maw, Mah Sing Thuai amau pen Khangda in ah tua tawh pumkhat suahna hong nei uh hi. Tua khit ciangin ah tua panin ah nautang tapa khat le tanu khat hong nei in ah a tapa uh pen Stephen Tuan Sian Thang hi in ah a tanu min pen Deborah Niang Sian Kim hi. Tua ciangin ah ama i hih US hong tunna vai tawm khat hong gen leng hih Kawlgam ah thusiatna tawh galkap kumpi in ukna hangin ah maw, US lamate, US citizen te hih lamah hong pai un ci-in ah kumpi in a sap ciangin ah a tanu Niang Sian Kim pen hih citizen ahih manin ah maw, March kha 23 ni, 2021 ni-in ah US Tulsa hong tung hi maw. Tua khit ciangin ah amau pata bek hong tung in ah a zi le ta zong sam nuam a hiang pen amau pata bek om laitak a thu zong ngetpih kei un ah a hiang, lem lo a hiang December kha 23 ni mah, 2021 ni ciangin ah first stroke ci dingin ah hih i liphiat, hong liphiat in ah zato, Saint Francis zato ah hong lum in ah, tua thu dungzui a, a zi le ta maw, tua pen i seisa tawh kisam in ah cidam taka maw January kha cianga ung tung uh in ah, tua cianga U Kap na natna pen bel Pasian i deihna khat om ahih manin ah na zi le na ta ung tung hi ci-in ah zong ka na kigengen uh a. Tua cianga amah zong ung nop tuam in ah tua March kha ciang zato ung tuak maw. 2022 ni March kha ciang zato ung tuak in ah, a hiang amah zong hiah thu saupi a ngaihsut ciang tun ka monu ci dan hi leh ငါတို့မြို့မှာလေ a ci dan a, Nashville ah amah pen ci ciang ko Tulsa te pen khuano dan a ngaihsun dan hi inteh. မြို့မှာသွားမယ် a ci dan a amah tua cianga ka U Kap in ah, naute i tate a ding maban saupi a ngaihsut ciangin ah Nashville lam kituah ni ci-in ah, tua banga July kha 31 ni 2023 ah maw, hih Nashville lamah ung tuahsan ci ni, Tulsa pana maw. Tua cianga Pasian in zong amah pen a om omna pen Pasian thu tangko nuam a hiang pen amah pen amah i a tha a ngah zaw deuh pen Kawlpau tawh hi leh Kawlpau le Mangpau nuamsa ci ni maw. Tua dan in ah tua cianga hiah hih sanggam Kawlte lak khawng ahi zong i beh lamte ci cianga hiah Kachin lam khawng ahi zong in ah tua dan a kaikhawm in ah hih banga disable tentan khawng na pia thei kawikawi in ah tua dan tawh ung pan toto in ah hih September kha ni 8 ni 2024 ni in a nih veina stroke ngah kik leuleu. Tua ciangin ah ko zong, tua hiah a zi le a zite a hiah a lawm teng khempeuh in ah Three Star Skylight Hospital ah na puak un ah ICU ah tawlpi khat sung om hi. Tua khit ciangin ah tua sung tengin zong hiah sia siamahte zong pawlpi mi a kuamah ciatte nong pai a nong van a nong angvan a maw cian a nong thapiaknate zong lungdam mahmah ung. Ko zong tua laitakin zong bangmah hoihtaka zong kihopih man lo in ah tua zong hong theisiam un. Tua ICU pana ung ciah ciangin ah maw, Select Hospital a cihna downtown ah tawmvei sung ICU pana manta nop tuam ei cihna tua Select Hospital ah ung puak kikin tua sungah zong kha nih khawng mah ung om to maw. Tua cianga a hiang hih tang pen sawt kikoih thei lo in ah nursery home ah na pai kul ding uh hi ci-in ah Signature Healthcare a cihna hih tang pan nai 2 kihawlna lamah ung koih uh hi. Pasian deihna om mah bangin maw Pasian gelsa om ahih manin ah tua tengah kha khat khawng om in ah tua khit ciangin ah amau hospice tua Alive Hospice ten tavuan ung la in ah, inn ah na koih zaw uh nam, na koih zaw uh diam, ahih kei leh hospice ah na koih uh diam ung ci ciangin ah a zi Maseng in ah ko man hoihtaka kem nuam ung ci-in ah ama tua amau lunggulh mah bangin ah maw hospice ten inn ah ung koihsak hi. Tua khit a koih ni 12 khit ciangin ah Pasian gelsa om mah bangin ah maw February kha ni 9 ni in nitak nai 9 kim in ah Pasian angah ung zuatsak hi. Tua ciangah zong tua sung teng a dam loh sung tengah ahi zong a dam loh sung teng a diakdiak a, a gim a tawl pen ahi Maseng tungah zong lungdam mahmah. Tua ciang Stephen zong lungdam mahmah. Oh, thank you very much. And Deborah zong lungdam mahmah ung, ko kei unau sanggam tangin ah zong tua zong ung gen nuam ing. Tua khit banah hiah sia siamahte, Sia Suan ei zong, Sia Michael, Sia Tuan Pute zong, a kuamah ciat hiah sia siamahte lawm le kua, Sia Suan Khup ahi zong, ciam, na hun uh ung hawm in ah ko hih ci dan a dahna kahna ka thuak laitak un inn ah ung ban tantan a thu nong ngetsak a, tua ciang hiah pawlpi mi a kuamah ciatte tungah zong lungdam ung. Tua khit ciang Nashville khuabup tungah zong lungdam ung. Hih ka u i dam loh sungin ah, banga thungetsak bek hi lo a, Pasian na itna na zahtakna uh tawh i cian a, sum le pai tawh ahi zongin, nek le dawn tawh ahi zongin, nong sik nong piaknate hang un zong lungdam mahmah ung. Tua cianga a diakdiakin a ka lungdam koh kik nop a, hiah Nenem, ka nau Nenem ahi zong siam mahmah tungah lungdam ung. Amau pen ko a dingin ah ko tang ngiat dingin ah amah pen a u ahi zong, a sungpa ahi zong hong itsak ngiat mahmah hangin zong lungdam mahmah ung. Tua bek tham loin ka u Suan Lian zong maw, ta ka u Kap i hong pukna hangin ah a nasep khawl liangin ah maw, hih lamah hong pem ngam in ah, tua hanga ka u Suan Tung mahmah zong lungdam mahmah ung. Sanggam u le nau tang, nu le pa tangin ah zong lungdam hong ko phapha ung. In ah lungdam ing. Tua ciangin ah, tua February 15 ni, Sani ni ciangin zong, hih mipel han ah zong, ka u Kap i a tawpna, tua hih leitung a dingin ah a tawpna han ah zong nguap ciat lai un ci-in ah Jesu min tawh hong thum ngiat ung. Lungdam mahmah. Topa'n na vekpi un thupha hong piaksak ta hen. Oh, even nang gen le. Okay. Ko zong ya ko putu pata tengin ah sang, oh. Ai ma vesa. Okay, okay. Tun i Kawlgam a om maw, ka u Mang le, tua ciangin ah Malaysia om, ka u Cing hi ta leh, tua ciang Aussie a om nau teng thum maw, tuate amau zong kam khat kam nih gen nuam in, Thangno in, Hakha dang hi in te maw. Sia Kap i hong nusiat tungtangin ah hong tutpih, hong huai, hong it mimal kim ciat tungah ko unau sanggam innkuanpihte tangin ah lungdam thu hong gen masa nuam ing. Tuni-in ah Sia Kap pen ko unau sanggam 12 lakah a lian a nihna hi a, amah pen a u pen mah bangin ah picing zaw in Lai Siangtho sang lamah zong kei sangin ah kah masa zaw. Pasian nasepna la lawhcing mahmah, sem masa zaw. Zi zong kei sang nei masa zaw, ta, tanu, tapa zong nei masa pen. Lai Siangtho sang buai tawh kisai in ah diploma kipan BTh, MA, doctor buai nangawn, counseling lam hi ta leh a tuamtuam subject te ah zong major lai in ah ko unau 12 tanga buai teng na la liang hiam cih zah dongin ah a buaite tutung ka kan uh le ka sim daudau le Topa min phat ing. Tua mah bangin ah a nasep dingte, citak takin ah a nasepnate a man ciangin ah zong vangam inn nuampi ah ciah masa hi. Tuni in ah ama i nuntakna ka et kik uh ciang ko unau sanggam teng angtang mahmah ung. Ka nu le ka pate i thungetna, Topa ding, Topa min tawh, upna tawh khaici a na tuhnate uh, a na pannate uh pen a tu le a tate mimal tampi tak tawh tuni in ah kam tuamtuam ah omin, cidamin Topa in thupha hong pia, hong panpih cih mu thei hi ung. Nong thungetsakna uh le nong panpihnate uh ko sanggam u le naute ka omna ciat vuah pawlpi tuamtuam in hong huai in, sanggam u le naute beh le phungte in hong huai in, nong deihsaknate uh hang lungdam ung. A diakdiakin a Sia Kap tung mahmah ah a zi Khangda Seng Thwe, a tapa Stephen Tuan Sian Thang, a tanu Deborah Niang Sian Kim, Topa in thupha hong piaksak ta hen. US a om sanggam teng in ah zong a ni khat na huai thei in ah, na ompih thei ahih manin ah angtang mahmah ung. Kum 100 a nuntak loh hangin ah a nasep dingte pawlpi lam thakin crusade, mission, belaw lo ngan, business school, a tuamtuam Topa i piak suh cizute zangin kum 100 nungta mah bangin ah a sep dingte tampi tak zo khin hi. Tuni in ah ama tungtang in ah Topa hoihnate ka phat uh ciang sim zawh loh, Topa i ompihna, Topa i thupha piakna, Topa i lamlahna, ama nuntakna tungtangin mukhia hi ung. Mi tampi takte ama hangin ah a piangthak, a khangto, makai a suak zong tampi tak om cih mukhia hi ung. Angtang mahmah ung, lungdam mahmah ung. A tate Topa in zatsak semsem henla, a zi, sanggam u le nau a it teng zong ama vang tawh Topa nasepna sungah gualzo in, thasan in, ka mai nawtzawh nading uh thungetna tawh ahi zong, thapiakna tawh ahi zong, mimal kim ciat a kuamah peuh in ah tha nong piak ciat ding uh, nong panpih ciat ding uh hong thum nuam ing. Lungdam ing. Topa in mimal kim ciat thupha hong pia hen. Zangkong panin ah kei a u pen Thang Sian Mang hong nusiat ing. Kei zong ka zi Nuam Khan Cing le ka tanu Shirley Niang Huai Khawm tawh Zangkong ah Pasian na semin cidamin om ung. Lungdam. Kei pen unau lakah a thumna, ka min pen Dim Hau Cing hi. Ka u Kap, Thang Lian Kap hi a nuai-a pen hi. Ka neu lai vua ka u Kap tawh ka kithuahna ka mangngilh zawh loh thu tawm hong gen nuam ing. Bang hiam cih leh ka tan kua kum a ka u pawlpi pana Sunday School siamah tintan a hong kikhah in ah, tua pen Kham, ko omna Tamu hi in ah, Khampat ah tintan kah ding a kha thum sung hong kitelna ah, kei guak ka pai ding, ka lungleng ding thei ahih man a, ka u Kap in ah tua kha thum sung hong tonpih hi. Kha thum sung a man tintan kahna ah hong tonpih, hong kahpih a, ka lungleng ding hong phal hethet lo hi. Tua bek tham loin Pasian nasepna sungah zong hong kithuahpih kawikawi in, amah i nasepna camping khawng mual, Siapa U tawh a paina Mualbem ah zong hong tonpih in, a section tam, Kalay section a youth pa Lungngai Au ka thah ahihna ah zong a ne le na khawng ah zong hong tonpih kawikawi in Pasian lamah hong pattah toto ahih manin ka u Kap tungah lungdam mahmah ing. Tua bek tham lo a tan 10 ka hih khit tak ciangin amah mawh banga Pasian nasem ding hong deihsak mahmah ahih mana Lai Siangtho sang kah nading vai ka nu ka pate tungah hong gensak in, ka nu ka pate in ah amah i hong gensakna tungtawn ah hong phal in, Lai Siangtho sang zong ka u Kap hanga na na kah thei ing. Kawlpi ah ka kah khit tak ciangin kum nih khit ciang Yangon lamah amau zong Pasian na sem dinga a kithawi tak cianga kei zong Yangon lamah Lai Siangtho sang kah dinga hong bawlsak kik leuleu in ah, ama vang tawh Lai Siangtho Yangon ah Bauthua ah Lai Siangtho sang na kah thei ing. Tua pen bek tham lo a Pasian lamah hong pattah toto, hong makaih toto in ah Topa i hoihnate, Pasian kammalte tawh ka unau teng vua zan sima Bible study hong bawlsak in ah tua dan a hong pattah ka u, u hoih mahmah khat ahihnate hong pulak nuam ing. Tua bek tham lo in U Kap aw, nang hanga kei ka lungdam mahmah, nang bang u hoih kong nei khak lungdam mahmah ing, angtang mahmah ing, hong phawk den ding hi. Kimuh mateng mangpha maw U Kap. Hello, dam maw USA te. Hih dan a i kimuh khak lungdam mahmah ing. Ya, U Kap pen tua ding a gol pen lak na ni na hi, ahi banga tua ding zong pakta huai mahmah u khat hi. Amah pen unaute tungah hoih bek tham lo in midangte tungah zong itna nei ngiat. Tua ciangin Pasian na a sem ut ngiat, Pasian thu a lunggulh ngiat, pilna siamna pen a dangtak ngiat cih kei amah i sanggam a giatna pan gen ut ing. Lian Mung Suante hi. Hello, ni i banga hun hoih hun pha ka ngah theih maw? Ka pau, ka u Kap tungtawn a ka pau theih lungdam kong masa ing. Le ka u Kap itna ci leng tampi om. Ka u Kap pen ko i u pen nihna hi hang a, u pen i pa mu leng amah i tapet talana maw? Ko unau 10, amah nuai a 10 maw. Tuate pen a sanggam ta bang amah hong it deihsaknate tampi om, tua le amah i thuhilhnate hang a maw, ko unau teng hih ciang a tung zo hi ung. Aina ko Kap tungah lungdamna lianpi hong ko nuam ung. Tua le hih amah i unau dangte hi ta leh maw, hih a zi le tate zong Pasian Kha Siangtho in hong heh ngiamngiat ding ci-in zong a neng ing, zong thungetna hong ko den ung. Itna tawh ko Kap i nolh sung, amah i leitung a om sung teng maw, tua ta pen hun hoih hun phate Pasian hong piak Pasian tungah lungdam ko ing ci-in, a bek tungah lungdam ko hi. Okay, bye bye. Hello, kei ka min pen Mary Mang Khawl Hun hi. Ko unau lak pan a 11na hi. Tulaitak ka omna uh khua pen Melbourne, Australia, Victoria sung hi. Ina, tuni hong kikaikhawm u le nau sanggam sia siamahte hi ta leh, a zahtakhuai pu le pite hi ta leh, na vekpi uh a tungah mate aw, i le ngaih teng khempeuh na vekpi uh a tungah lungdam hong ko masa nuam ung. Ina, ko Kap pen, amah pen a thukhual mahmah le a ithuai mahmah mi khat hi. Ina, Pasian a it mahmah khat le mate, khamangthang tampi tak a vei ngiat, Pasian a it ngiat khat hi. Ina, amah pen a nuntakna, a nuntak lai sung teng, mi a ding piakkhiatna hi ta leh maw, itna hi ta leh lak kawikawi a, Pasian gam le lei zai nadinga a sihtan dong mah, a nuntakna uh bei dong mah a zangkhia khat hi cih zong mate, tunin a thakin ko unau tengin mit tawh mukha kaih manun zong Topa tungah a lungdam mahmah ung. Ina, hih ci banga hong pai hong kikaikhawm note tungah zong ka lung uh dam mahmah cih zong a thaka hong gen nuam ung ei. I omna tekah Kha Siangtho hehnemna mi kimciat tungah tung ta hen cih zong hong gen nuam lai ung ei le, lungdam mahmah ei. Tun ko Kap phawkna dingin maw, la khat sa nung, la sa nung maw. Lungdam mahmah ei maw, hih dan hun hoih nong piak uh. Tun ko Kap i pawlpi mi ahi maw, ko Nita in la khat sa leh. Tawm khat. Kei inntek hong suak ning in la. En ken ka kithuahna bel tam het lo napi in ah hiah ka kithuah sunsun bel kinak thuah peuhmah uh. En Pasian thupha tawh a dam sungin ah en ci ni, a hoihna teng bel a gen teng kicingsak lel ni. I hun na khat zaw ni in la, kei kithuahna tawm khat, ka phawkna khat hong gen zel leng ah. A tam lua zong hi kei, khat le nih khawng bek hi. In America hong tun, Tulsa hong tun zawh, khatvei tua liphiat hong kipat lian pen. Tua zong ko, kei bang ka innkuan a pu kiangah va hawh ni a cin, ko zong ka innkuan a pai kei ve bo maw. A den mah a, ko na sun nai ni a, a tung pen. In ka tunute a pu Kap va nuhsiat ni a cin a pai, a va hawh phei pen. Tua ciangah tua khit ciang, ya, U Nunte kiangah ko kisil nin la bang nin nitak tui cian ni e. Ci a tua kisil a, U Nunte kiang pai. In tua ka pai kik mah uh, ka tun uh nai 2 le a lang khawng ahi uh. Tua le nai 5 kikal a khatvei ama i liphiat maw. Ka cihnopna, ama i na khat sung lian ta om kha deuh se in tua khat pen kei a hoihsa e. Ka lungkim peuhmah ka cihna hi. Thu kigen thei lo cia. In a hamsat ahi kei cinin, tua dan hun deuhdeuh ta a om kha lianlian ka ti ka lungkimna. Tuate tua zong khatvei ah, tua khat na, tua a nunung a cini, a hun nunung a zong. In na kep lo liangin hong nusiat lam bang phawk kha lo hi za hi lai kei. Amah nuamsa lua in amah na i mumu, na i mumu ken na wa na kha teng na buaibuai ka ciang hong nusiat lam bang na phawk kha lo zu ze. Ai amah ka gei a om. Cih dan in. In ka lungkim mahmah. Ka kithuah khakna uh tam het lo napi in ka kithuah khakna sunsun uh bel a mataya mahmah khat dia ka tuat hi cih. Tua khat hong gen nuam ing e, lungdam e. အားလုံး ခရစ်တော်နာမ၌ မင်္ဂလာပါ။ ဗမာလို နားလည်ကြလား မသိဘူးနော်။ ကျွန်တော်တော့ ချင်းလို တစ်လုံးမှ နားမလည်လို့ ဗမာလို နားလည်တဲ့လူရှိတော့ ကျွန်တော် နည်းနည်း အားရှိသွားတာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ကတော့ ကျွန်တော်တို့ ချစ်ခင်လေးစားတဲ့ ဆရာကတ်ရဲ့ နှစ်သိမ့်စည်းဝေးမှာ လာပြီးတော့ အတူတကွ ပါဝင်ရတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အားလုံးနဲ့ အတူတွေ့ရတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော် ဆရာနဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က တစ်နှစ်ကျော်လောက် ကျွန်တော်တို့ ဆုံခဲ့တယ်ပေါ့နော်။ အပတ်စဉ် ကျွန်တော်တို့ ဘုရားရှိခိုးတာ အပတ်စဉ်နီးပါးကို ကျွန်တော်ဆုံတယ်။ ကျွန်တော် ခရီးထွက်တာကလွဲလို့ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဆရာက အရမ်းပဲ နှိမ့်ချတယ်။ ပြီးတော့ ဟို humble ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ အရမ်းနှိမ့်ချတယ်။ ပြီးတော့ သူတော်တယ်။ အရမ်းတော်တယ်။ ဆရာက ကျမ်းစာသင်တာ အရမ်းတော်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် လူအနေနဲ့တော့ နှမြောတာပေါ့နော်။ လူအနေနဲ့ နှမြောတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ အယောက်တိုင်းကို သူ့ရဲ့အချိန် ပြင်ဆင်ပေးထားတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ နှမြောပေမဲ့လည်း လက်ခံရတာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်အနေနဲ့တော့ ဒီနေ့ ဒီနှစ်သိမ့်စည်းဝေး အစီအစဉ်လေးမှာ ကျွန်တော် ပြန်လည်ဆုံတွေ့မယ်ဆိုတဲ့ သီချင်းလေးနဲ့ ချီးမွမ်းချင်ပါတယ်လို့။ နာခွဲခွာရလိမ့်။ တနေ့မှာ ပြန်လည်ဆုံတွေ့မယ်။ သာယာရွှင်လန်းဝေ ချစ်ခင်သူများနဲ့ ယူပျော်စွာ အားလုံးနဲ့ ပြန်တွေ့မယ်။ ငိုယိုပူပန်ခြင်းနဲ့ ဝမ်းနည်းပူဆွေးရခြင်းတွေ ကင်းစင်ကာ ကွယ်ပျောက်မယ်။ ကိုယ်တော်ပြင်ဆင်ထားတဲ့ ချစ်ခင်သူများကို ယူပျော်စွာ တနေ့ကျတော့ မြင်ရမှာ။ သွားနှင့်သူအတွက် ဝမ်းနည်းကြမျက်ရည်တွေ ရေမစဲနိုင် ဒီလိုဖြစ်ရပ်တွေ အထက်ရွှေပြည် အဖရဲ့အနားမှာ သူဟာလေ ဝင်လို့သွားနေပြီ။ အထက်ရွှေပြည် အဖရဲ့အနားမှာ အထံတော်မှာ ပျော်လို့သွားနေပြီ။ ပြန်လည်ဆုံရမယ်။ ဝမ်းမြောက်စွာ တွေ့ဆုံရမယ်။ ခရစ်တော်ရှင် ပြင်ထားတဲ့ သာယာရွှင်လန်းဝေ သွားနှင့်သူများကို ဝမ်းသာစွာ အားလုံးနဲ့ ပြန်တွေ့မယ်။ ငိုယိုပူပန်ခြင်းနဲ့ ဝမ်းနည်းပူဆွေးရခြင်းတွေ ကင်းစင်ကာ ကွယ်ပျောက်မယ်။ ကိုယ်တော်ပြင်ဆင်ထားတဲ့ ချစ်ခင်သူများနဲ့ ယူပျော်စွာ တနေ့ကျတော့ နေရမှာ။ သွားနှင့်သူအတွက် ဝမ်းနည်းကြမျက်ရည်တွေ ရေမစဲနိုင် ဒီလိုဖြစ်ရပ်တွေ အထက်ရွှေပြည် အဖရဲ့အနားမှာ သူဟာလေ ဝင်လို့သွားနေပြီ။ အထက်ရွှေပြည် အဖရဲ့အနားမှာ အထံတော်မှာ ပျော်လို့သွားနေပြီ။ အထက်ရွှေပြည် အဖရဲ့အနားမှာ သူဟာလေ ဝင်လို့သွားနေပြီ။ အထက်ရွှေပြည် အဖရဲ့အနားမှာ အထံတော်မှာ ပျော်လို့သွားနေပြီ။ ကြားနာသူတစ်ယောက်စီအပေါ် ဘုရားသခင် အထူးပဲကောင်းချီးပေးပါစေ။ Le hunte a banna zom tan to ni na, in pawlpi lam panin ah zaksak ding Sia Tuan Pu amah sam ni le. Hale, tuni leitung a dingin ah i nawk khak ding thu, i tuah khak ding thu khat ahih manin ah, phul veve, nawk veve ding i hih manin ah ci-in ah, i nuntaknate, ei khut sungah om lo hihnate tuni in ah, siapa, siapipa, Sia Kap tungtawn in ah, i muh tak ciangin ah, i nuntakna khatvei hong kiphawksak kik hi cih tua, ei khut sungah om het lo ahih zia phawk hi hang cih tua gen masa ni in ah, tuni in ah pawlpi ngeina tawh kituak in ah, hiah Nu Nenemte innkuan Pawlpi in ah pianpih nu le pa, sanggam u le nau, laigui zomte, hih bangin ah siatna, haksatna, nusiatna a tuah tak ciangin ah, mihing hihna panin ah hehnep theihna cih om tuan lo in ah, kicing tuan lo in ah, bangbang ahi zongin ah pawlpi in nitak khat biakinn ah hun zatpih in ah, Lai Siangtho kammal tawh hanthawn in ah, tha pia in ah, thu ngetsak lehang, tua kan in ah i hehnep theihna dang om lo hi cih ngaihsutna tawh, pawlpi in ah, hih vaite a kihawmte tungtawn in ah hong tungto, hong suak ahi hi. Tuate kawmkal lakah a diakin ah, hei ah khuasung pan ahi zongin ah, khual pan ahi zongin ah, Boringgin pan ahi zongin u le nau a tuamtuam, sia siamahte le dena, i gen mah bangin ah Pasian hehpihna tawh thupha i san sanggam u le naute zong om thei in ah, hih bangin ah hun khat zangkhawm thei ahih manin ah, a deuh diakin ah pawlpi in ah i neih vevete sung panin ah i lungdam hi. Hun pha ngah thei hi hang, hehnepna hun khat a zangkhawm thei hi hang cih tua gen nuam hang ei. Tua tak ciangin ah, dahna le kahnate ahih hangin ah ci ni ei. Hiah tuni in ah, Sia Kap le a sanggamte, a pute, a kuamah peuhte i muh tak ciangin ah, amaute pen etteh huai le etteh tak le Pasian thuzui mi, thu um mi ahihnate hong kilangsak zaw in ah, amaute mahmah i muh tak ciangin ah hehnepna lianpi ngah khin hi hang cih pen tuni in ah a thakin ah pawlpi in zong tha pia nuam mahmah lai hi hang, tha ngah mahmah hi hang cih khat in ah gen nuam lai hi hang. Tua tak ciangin ah, hiah, a innkuanpih nu a zi ahi, ahi zongin ah a tanu, a tapa nihte ahi zongin ah, tei mahmah, den a gen mah bangin ah tei mahmah uh in ah, hiah tapa bang Stephen bang pen naupang no khat ahi a ci ni, tan 10 kah in ah, tei mahmah in ah, picing mahmah ahihnate i muh tak ciangin ah, Sia Kap pen bangzah takin ah picing hiam cih kimu thei ahih manin ah nakpi takin ah i kha hong muangsak ci diam, i lung hong muangsak mahmah hi cih zong gen nuam hang. Tua tak ciangin ah Zangkong a om siamang ahi zongin ah, Aussie a om sanggamte ahi zongin ah, Malaysia a om ahi zongin ah, hisan a omte, innkuan bangkuate le te tawh pawlpi in dahpihna kithuakpih mahmah hi, leitung a dingin dahpihna kithuakpih mahmah hi, cih tua zong pawlpi min tawh gen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah pawlpi in dan, ngeina dan in ah, pawlpi min tawh hiah thusate kiangah zong kipia in ah, tua tak ciang Nu Nenem, a pawlpi mipih, nupi pih teng ci ni, nupi pih teng in zong hisan munah zong pai nuam uh in ah, a hiang hunte kicing ahih manin ah, nang hong gensak in ci ahih manin ah, hiah thusate kiangah dahpihna sum zong kipia hi cih tua hong gensak uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gennop bulpi pen ah, dahna kahna i cihte ah i kam in zong cin lo, ahih kei leh hehnepna taktak i cih pen koi ah om hiam cih i gen tak ciangin ah Pasian sung bek mah om ahih manin ah, pawlpi min tawh hih banga hun i bawlpih a, thu i ngetpih a, den tak ciangin ah, hiah siapa in zong thapiakna, hanthotna hong nei ding ahih manin ah tua teng pen bel i hehnepna lianpi, Topa kiang pana hong pai hehnepna lianpi ngah ding hi hang cih ken tua teng hong gen ing ei, lungdam ei. Nu Nenemte innkuan, Pa Siansiamte innkuan pen pawlpi mi bek tham lo in ah pawlpi ah upna hi ta leh piakkhiatna, sepkhiatna pen ka muan mahmah, ka etteh mahmah uh hi cih zong tua a kizom in ah behlap ing. Tun amau inntekte a dahkap mi mun tuam gam tuam a omte khempeuh a dingin ah Topa Kha Siangtho hehnepna ngah nangin ah a huam thungetna neihsak dingin ah Senior Pastor Reverend Cin Za Suan amah sam hi ni le. Nitak bangzah khat inntekten hun a na zat khin hi a, tun Tulsa pan Thalsa mata, Tulsa cih bel zong ei pau hin cin tul cih zong hoih lo ciangin Thalsa cih sak ni inah, a pute ahi zongin a mel theihte zong cidam ang tung thei inah, lampi ah zong pai lai ding, zing a thai zong om lai man inah, thungetna i phawk ding a, tua bek tham lo inah, tuni pawlpi in tutpih ni ding ciang inah, sanggampa Siansiam le Nu Nenemte lungdam, pawlpi tungah lungdam mahmah inah, dan pauh bawl ding hing cin zi pai ding inah, an huan dia tua ciang kikhawm man lo di dan a, tua dan hileh, tua dan in hih kei in cinah, ken ka na nialsak a, a pawlpi mi la hi na, inntek dan a la kiom zel a te cin, vanzang thei in om inla, a hun mah nuam mah inah thu hithiat in, tua hileh vai tampi tak nang zong na van gik ding cinah, tua tawh keima han ciamsakna ci zaw dia maw, hanciampihna tawh dan pauh nek di kicancel hi cih tua gen nuam ngei. I hanciampihna zaw tuamtuam maw. Tua inah den ciang inah a moh le chip le a thuzi om in cin, khangnote in zia paisuah teng hawm ding a, tua zong neksak kim ciat un cih tua hong pulaksak ngei. Tawpna thungenten zong a kiciana kidot kik kul nawn lo a, a ap theih pah ding zong hoih in cei cih mata. Khale, thungetna khat nei ni inah, inntek lamte na tun la tua lo khempeuh Pasian a ding inah, Pasian zahtakna i deihsakna tawh i vekin thu ngen in ken a tawpna hong khup leng cih ngaihsutna nei inah i vekin a ding ni inah, inntek lamte na tun la, no lamte khempeuh na tun cih tua i vekin thungetna neihsak ngeingai leng cih tung tua lunggulhna nei i man inah i vekin thu ngetsak ni. Halleluiah. Halleluiah, vanglian Topa Pasian, tuni inah nangma ompihna hangin Topa, tuni inah Topa na tate hih ciang nong tunpih a, Pa Sia Thang Lian Kap a nuntakna Topa Pasian nangma makaihna tawh Topa nangman kalsuanpih hi. Kha Siangtho nasepnate nangman Topa kote nial thei lo a, kote bangmah vaihawm thei lo hi. Himah le Topa Pasian tuni nangma Kha Siangtho in na khempeuh a sem thei, a bawl thei nangmah ang nei ka hih manun a khauhte a nemsak thei Topa nangmah ang nei ka Topa Pasian. Topa Pasian tua ahih manin nangmah vangliatna tua min a thupha pen Kha Siangtho nasepna pen tua sung sak ta in. Topa Pasian tua ahih manin nangmah Kha Siangtho nangmah lamlahna in na Topa hong pi ngiat lai inla Topa lamdang tak thupha hong piaksak ngiat. Vanglian Topa Pasian, Sia Thang Lian Kap a nuntakna bei a, sawltak Lai Siangtho sung mite bawlin a ten nading gam le a nuntak tan ding nangman na seh khin hi cih mah bangin Kawlgam ah piangin America kivui thei dingin leitung pang khat pan pang khat dongah a len nangmah na hih lam, leitung a uk nangmah na hih lam, nuntakna a kem nangmah na hih lam ka theih manun na vangliatna kong pahtawi uh hi. Nangmah kuaman nial thei lo hi. Topa na gelsate kuaman Topa Pasian hong langpan zo lo a, tunin Topa nuntak tan ding le amah i sep tan ding nangman na gelsak a ni a khate tun tak ciangin tunin a inntek Topa Pasian a ziata sanggam u le naute nusia in, mipih sapihte nusia in, tu-in Topa Pasian hih lai-ah a diakdiakin a sanggamte ahi zong a ziata ahi zongin hih lai-ah hehnep tutpihna ka neihna uh hunte hih ciang nong zawhpih ka lung uh dam hi. Topa Pasian amah i le Topa bangmah kigenpih thei lo, aman zong bangmah thei nawn lo a, ahi zong a dam lai a zi ahi zong a ta ahi zongin a laigui zomte, a pi a pu, a sung a kipatin Topa Pasian unau sanggamte, Kawlgam a omte, Malaysia omte ahi zongin Topa Pasian aw, Siamte ahi zongin, Americamte ahi zong, mun tuamtuam a India a omte khempeuh Topa Pasian sungah hehnepna hong tungsak inla, a diakdiakin Pa Tual Za Tuan i Topa Pasian khang sung ka et uh ciang a pa lah khantom ka sa uh, amah zong khantom sa hi ung. Topa Pasian tua kipan khansauna tawh a laih thei ka Pasian in hong laihsak dingin hehpihna kong ngen hi. Nang piang hen na cih leh piang hi lel hi Topa, kuaman hong nial thei lo hi. Tunin a khang sung uah khansauna thupha Jesu min tawh om ngiat ta hen. Pasian zahtakna thupha om henla, nangma nasepna ah zong lunggulh in lungnuam in, nangma nasepna nuamsa in biakpiakna le phatnate nuam a sa khanggui u le naute a suah dan dingin nangman thupha hong piaksak in. A tapa ahi zong, a tanu ahi zong, a zi zong thupha hong piaksak inla, a pa khekhap a zui zo ngiat dingin lamdang takin Topa na hong sepsak in. Topa Pasian, tuni-in ah Topa hehnepna ka piak theih uh ko kammalte Topa nangman sathau nilhsa thupha nong piaksak nak leh Topa Pasian hehnepna cingsuak ding hi ci-in upna tawh ka la ngiat uh hi. Topa Pasian mihing kam zanga Topa Pasian nangmah nasem na hih mah bangin tuni a kihanthotnate, tuni a lasaknate, tuni a kigen thu khempeuh zingah thai-ah Topa Pasian kihehnepna cing hong piaksak ngiat in ci-in Jesu Khrist Pa Pasian na min siangtho suang thu kong ngen uh hi. Amen. Hale, tuni tak in Pasian thu tawh hanthotna pia ding Sia Khup amah samto hi ni le. Reverend Doctor Thang Lian Kap, kum 48 sung nungta dingin ah Topa in ah phal in ah, tuni takin pawlpi United Pentecostal Church, Apostolic United Pentecostal Church International, Apostolic UPCI pawlpi inntek hihna tawh siapa i nuntakna celebration amah pahtawina hi ta leh, a sanggamnu, sanggamteng, sianu, a tate hehnep tutpihna hun nuamtakin ah tu ciang hong bawlsak Pasian i minthanna khempeuh tang masa ta hen. Pasian thu i cih pen i maitang, i kingakna, i dah hun ciangin ah i kihehnepna bulpi hi in ah, i lungdam tak ciangin ah i lungdamna a hang khempeuh a kimna ahih manin tuni-in ah siapa i hong nusiatna hangin a dah a kap lungleng khuangai mite hi ta leh, hong pai mimal khat ciat tuni-in ah pawlpi bek hi lo-in ah sak le khang pan Pasian na seppih lawm le gualte ahi zongin, Sia Kap No i it le ngaih hong tung thei ding teng, a om thei teng tawh tuni-in hun i bawlna sungah Pasian thu tawh tha la khawm in ah hun tomno zang dingin ah kong kiging hi. Tuni-in bang gen nuam ka hiam cih leh Lai Siangtho mun khat kong sim dih a, Zolai tawh, Manglai tawh, Kawllai tawh Lai Siangtho kong sim sawm ning in ah, ka sim ding Lai Siangtho mun pen i zakzak sana mun hi. Pasian thu i zak loh khat beek om lo in ah, i zak nai loh khat beek om lo hi. Ahi zongin Pasian thu a lamdang mahmah pen i zakzak sa hi ta leh, i theihtheih sa hi ta leh, i sungah na hong sem thei in ah, dah le kam mite hong hehnem thei in ah, a za mite tungah a thak a hopihna a om theihna pen Pasian thu nungta ahih manin, tuni takin ah i dah i kahna, i lunglen khuangaihna hong hehnem dingin ah Topa Pasian ama i humopsa Lai Siangtho a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Bang Lai Siangtho sim ding hong kithawi ka hiam cih leh, Philippi Lai Siangtho a lian 4 a neu 4-na, la tom mahmah, la kicing mahmah, la hoih mahmah. Tua kong sim dih a, Pau nam thum tawh pau lehang i siamna in zong la cin lo si, i hun in zong daih lo ding ahih tak ciangin ah a diakdiakin ah Sianu, Sia Kadaw, Seng Thuai tungah a lema le bata pianna a gei-a te na na huhsak unla, tua tak ciang na ding ah Siapa la zong siam peuhmah in ah, koi teng tung ta hi a le, mun khat a pai hi in cin. A kisam zaw deuhte genhuai sak a le na gensak unla, ei Lai Siangtho tawh hong sim masa nuam ing. Philippi lian 4 a neu 4-na Pasian thu ngai ni. Topa thu sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik hi. I dah penpen in ah hih Lai Siangtho mun i simkhiat theih pen lamdang i sa kha dih a, i dah hun tak ciangin ah lungdam ding, kua tungah lungdam ding, Jesu sungah, Jesu tungah lungdam ding a thupitna genkhawm ding hi hang. Mang Lai Siangtho in ah hong sim nuam ing. Ka lot ngah hangin ah a Lai Siangtho hong sim tangtang ning in ah, New King James Version pan hong sim ning in ah, Philippians 4 verse 4. Rejoice to whom? Of course, in the Lord. How many times? Is this a moment? 1 hour? A day? Of course not. Always. Rejoice in the Lord. Always. Again, I will say, rejoice. Kawl Lai Siangtho tawh hong sim kik ning in ah, Kawl pau tam zang kha lo ding i tak ciangin ah, Judah tan pan hong sim ning. ဖိလိပ္ပိဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 4 အခန်းငယ် 4။ သခင်ဘုရား၌ အစဉ်မပြတ် ဝမ်းမြောက်ခြင်းရှိကြလော့။ တဖန်ငါဆိုသည်ကား ဝမ်းမြောက်ကြလော့။ Tuni takin ah i dah penpen hun laitakin ah i lungdam theihna ding leitung mi hihna tawh khat zong om lo hi. Lungdam theih ding hun hi lo hi. Ahi zongin Jesu sungah lungdam theihna in leitung zawhna hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Kammal thupi khat zang nuam ing hih mun sanah. Greek te in ah hih mun sanah bang lai gelh hiam cih leh rejoice a kicihna munah karate. Ya, Pakam, Laizom kampuamna karate hi lo maw? Kung fu zong hi lo. Karate kineh zaw zen in ah. Kara cih, charismatic, charisma cih hong piankhiatna lai kammal hi in ah. Karate. Cin hih kammal pen batai tuamtuam, batai kei bang biakna lian mahmahte i doctrines tampi tak a bulkan mahmah hi mi khat hi. Bata biakna lian ne ka cih tak ciangin ei Christian pawlpite hi lo in ah Hindu, Buddha, bata cih bang ahi zongin ah biakna lian tuamtuamte ka genna hi. Amaute i doctrine ah, Buddha batate doctrine ah, Hindute doctrine ah, hih karate kammal amau nei lo hi. I dah penpen hunah lungdam theihna pen amau i upna om thei lo hi. It penpen, i ngaih penpen in ah hong nusia, i pasal in hong nusia, i pa in hong nusia, i sanggampa in hong nusia, i tapa in nusia, i sungpa in nusia. I dah penpen hun laitaka lungdam theihna i cih pen Jesu Khazih sung bek a om hi cih tun ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. Khristian a nitara tawm cilek gen nuam ing. Khristian i hihna a manphat mahmahna khat pen dah hun ciangin ah hehnepna, kihehnepna ding la nei hi hang. Tuni bang inntek teng mahmah a dah penpen teng in ah amau a kihehnep ding la pawl hong sam a tawh amau teng na tu ding en ding ding na la sak ding a kilawm hi. Ang Khristian i hamphat mahmahna, Pasian in thupha hong piakte lakah a manpha mahmah pen I dah hun ciangah kihehnep theihna la, vangam ngaihna la i neih pen birthday a dangte ah a nei khat beek om lo hi. Pasian hoih sam ei maw taw. Dah mahmah i khitui bang luang kei, la bang i sak kawm i khitui bang luang hi. Ang kihehnep theihna bang hangin nei thei? Jesu Khazih sungah i nuntakna hang hi ve aw. Halleluiah. I dah hun ciang Jesu kisam sam ei maw taw. La bek nei lo hi hang. Thu kingetsak hi hang. I thungetsakte kihuam mahmah maw taw. Hih tengah hong pai theite zong huam hi hang. Hong pai thei lote zong, Australia te zong huam hi hang. Malaysia te, Yangon a omte, mun khempeuh a te, tua minute 2, minute 3, minute 4 sunga huam a thu i kingetsak theihnate pen tua dan thu kingetsakna, thupha kipiakna, kihehnepna kammal cihte pen biakna lian dangten nei het lo inah, ei Khazih a umten i neih a manpha mahmah Jesu i muhkhak, i upkhak, i theihkhak i hamphatna hi cih zong gen nuam ing. Tua inah Calvary te cih tak cianginah biakna lianten tua kammal nei lo ka cih mah bangin a Buddha bata tawh tawmcik le khat khinkhai pak hi lehang i hamphat mahmahna khat. Buddha bata sungah kei bang PhD systematic tawh ka zawhna ka thesis ah ka gelh ngiat hinah, Pali lai 150, mal 150 bang hel kai ve. Nakpi takin lih lai inah a Pali lai ngiat zong ka lih lai hi inah, tua sungah ka muhkhiat bang hiam cihleh Buddha bata ah apitiya, doctrine of sins nei lo uh hi. Amau bang nei, doctrine of suffering, dukkha tiya bek nei uh hi. Bang hangin ah hih sihna leitung hong piang hiam, bang hangin ah koi pan kipan hiam cih amau tua the root of sufferings amau kan lo zong kan ding ngaihsun. Ahi hang hih haksatna, hih sihna, hih natna satna, lungkhamnate tawh i tante ah pat le ding maw? Aw, khatvei khan sung gen lo a khang kik, i suah kik ciang tua tengah va hih kik ding ci, tua lungkham mangbatna teng tawh bangci kipelh theih ding ci pen Buddha bata le Hindu sungah a hanciampi pen uh hi. Ahi hang ei Khristiante inah suffering, dukkha tiya tawh kipan lo zaw inah, what caused of those sufferings? Haksatna bang hang kituak kha, sihna bang hang kituak kha hiam? Tuate a piankhiatna a bulpi pen mawhna hang hi. Mawhna a om maninah sihna piang inah, kahna piang hi cinah ei Khristiante inah, ahih kei leh Lai Siangtho ci ni, Pasian hong paipih zia pen mawhna thamen sihna hi a, ang Jesu Khazih upna hanginah nuntakna kingah hi cinah, enna khempeuh a pian khit ciangah tua tawh kipelh ding lam hi lo zaw inah, tua a pianna a hang taktak pen mawhna ahih maninah, hih mawhna pan ah, ka mawhna pan kisik kik in Topa Jesu zuan hi leng, ka mawhna hong kimaisak ding a, tua lungdamna khempeuh Pasian Adam le Evi a piak original joy, happiness kingah kik thei hi cih pen a bulpi pan pan ahih maninah, a bulpi eite mawhna khempeuh hong tankhia Jesu hanginah tua lungdam kik theihna i neihna thu a bulpi pan i patkhiat theihna pen i dah hun tak ciangin i nuam kik theihna, haksa sapipi, haksa a bei hi tuan lo napi in i hat teitei theihna, thanem mahmah, zawngkhal mahmah i kisak laitaka a thahat pen bangah i lungsim ah i lungdam theihna pen a nungta Pasian tawh i kizopna hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Tu-inah Sia Kap i nuntakna dena, a zi a tate ahi zonginah, u le naute gen theih bang gen hiang, tua lam gen sawm nawn lo hing. Hih lungdamna, lungdam kikna, lungdam theih kikna bangci banginah en nei thei ding hiam cihleh, joy, JOY, stands tawh tuang gen nuam ing. J i cih tak cianginah tunin ka deihna, Stephen te ahi zong Deborah te i tel theih zong tawm khat Mangpau tawh den ciang hong hih sawm ning in. J stands for Jesus. Let's put Jesus in the first place. If you want to make happiness in your life, let's keep the word J stands in the first place. What J? Looking Jesus, who is the author and finisher of our faith. Hebrews 12 verse 2. Lungdam kikna i neih theihna dingin, dah hun ciang i lungdam theihna ding, thanem hun ciang lungdam theihna dingin ah, a dang lampi om lo in ah, Jesu nambat khatna ah i koih zawh leh, i nuntakna ah, i sangkahna ah, i nasepna bangkim khempeuh i dah hun ciang bek hi loin, i nuam hun ciang Jesu a masa pen ah i koih zawh a leh, lungdamna, lungdam kikna, lungdam tawntung theihna pen i nuntakna sungah om thei hi cih pen Kurt Ray-te i a khiatna hi. A nihna O. O stands for others people. Because we meet, we face them every day in our lives. We never see ourselves except if we have mirror. O, tuni tak bang gen nuam ka cih hiam ka cih leh, lungdamna i neih theih tawntungna dingin ah, nambat khatna Jesu, a nihna a dangte, mipite, esteem others better than ourselves, yourselves. Philippi a lian 2 a neu 4na sungah ci hi. Midangte nangma pumpi sangin thupi ngaihsun masa zaw in. Jesu Khazih sungah lungsim in bang hiam cih leh, ama nuntakna mite ding pia ahih manin ah tua lungsim na nei un. Jesu Khazih lungsim na nei un, tua lungsim bang. Nang le nang na kithupi ngaihsut sangin midangte thupi ngaihsut zaw in. Tua pen Jesu Khazih lungsim hi ci ahi ve. Tena Mangpau tawm ka gen bang, ei le ei kimu cih bang om thei lo. I mai-ah lim nang i koih masiah ei le ei kimu thei ngei lo hi ve maw? Midangte thupi na sak tak ciangin na thupina hong kilang ding hi. Midangte tungah nangma thupina kilang hileh na lungdamna nisim kizom sawt ding cihna ahi ve. A thumna, Y? You, whatever you do, first for Jesus, second for others, then you for yourself. Khatna Jesu, a nihna a dangte ding nungta hi lecin, tua teng khempeuh i, whatever you sow, you will reap. Na tuh bangbang na at kik ding hi. Na tuh nam khaici na at kik ding a, na tuh zah sangin a tamzaw na at kik pelmawh ding hi. Mi Jesu khatna koih in a nihna a dangte koih thei hi lehang, lungdamna, lungdam kikna, lungdam tawntungna, lungdam tawntung theihna pen i tungah ei a dingin ah hi tawntung hi. Joy i cih pen tua hi. Biakna lianpipite a neih zawh loh uh Jesu Khazih sungah i neih theih Kurt Ray-te cih a khiatna pen, nambat khatna Jesu koih in, a nihna zite in ah i pasal, i tate, i sanggamte ading, i makte ading, i sungte ading, i pu ading, i siate ading i koih zawh tawntung nak leh i nuntakna pen a manpha penpen zang i hih manin ah, leitungah bangzah takin siatna omin, dah le kahna omin, lungkham haksatna, khitui luanna i thuak hun nangawn ah zong biakna lianpipite in ah a neih zawh loh lungdam tawntungna i nei thei ding hi. Kawlgam bup ah Chin pyine, Chin lumyo a kici khempeuh pen a lumyo in gen, gen a Chin pyine in gen ni. Pyine sagih om, tai sagih om i theihsa hi. A zawng penpen Mi hong piak hi lo, ei le ei kipiak zong hi lo, ahi taktak. Cimpi ne kizawng pen kha dingin um ing. Man ding hi. Kisaktheihna i gen hi kei mah tawh. Kei bang pi ne tuamtuam pai ing. Lasu, Maisu, su dang ka gen di bel bei ta in ah. Khan di khong va pai ngei ka mi, zedana ne mi khong va pai ngei ka hi ve. Ka paina ciangciang ah Pasian thu gen tampi tak ten Chinpi cia ei Chinpi ne a zawng pen hi ci. Tuni takin ken Chinpi ne sung a hau pen i hihna khat hel nuam ing. Leitung thu ah pilna thu tuamtuam ah a zawng pen man inteh. A yang Yakhai nung in ah Khristian a tamna penpen pi ne ahih manin ah i hauh penpenna khat ka hel nuam hi. Tua pen bang hiam cih leh a vantung gam ngah pianthak tua bel ka gen hi kei in. Khristian a tamna penpen ahih mah bangin ah tua thupha i ngah khat om a, pi ne sagih tai sagihte sung panin ah khutdawh ngen a tawmna penpen pi ne hi hang. Maisu, Tongpaw, Maisu miuh, Zanglei a miuh zong min Tongpaw tua i suang tawhtawhna miuh bang khutdawh ngen a tamdan zia kigen zo lo hi. Khanni, Phakan, Muko, suangpiatna khempeuh ah maw lo tengah khutdawh ngen a dim a ha om hi. Yakhai nung in ah Chinpi ne ah khutdawh bel bei, khutdawh ngen bel bei kei. I tawmna penpen a hang tunin ka gen nop ah bang hiam cih leh Khristian gam i suahna hang hi dingin ah ka lamen hi. Khristian hih manpha hi. Jesu sungah nuntak manpha hi. Jesu theih manpha mahmah a, bang hang hiam cih leh i dah penpen laitak, i nuam penpen laitak zong a pha hi. I haksak penpen laitakin ah Jesu Khazih sungah courage neih theihna, rejoice. How many times? How many days? Of course not. Always. A tawntunga lungdam theihna pen Jesu Khazih sungah om ahih manin ah, tuni a dah le kap a om sanggamnu Nenemte innkuan ahi zongin, sianu Sengthuaite innkuan, Deborahte, Stephente ta leh it le ngaih a kuamah khempeuhte tungah, Sia Kap No i hanga dah le kap lungleng khuangai khempeuhte tungah a tawntunga lungdam theihna, lungdam kikkik theihna, Jesu Khazih sungah lungdam kikkik theihna tuni i genna tungtawn in Topa Kha Siangtho in ah hehnepna kammal ding zatsak ta hen. Lungdam hunte chairman pa tawh ap kik ni. Le i hunte zawh lam hi tosak ni in ah, mipi dingtona la khat i sa ding a, tua khit tak ciangin ah hun zawhna lungdam kohna Reverend Michael Lian, Sia Michael na neihsak leh maw, la khat sa phot ni leh. Check. Van hauhna. Vantunga inn khat nei ing, ni sangin tangzaw hi ve. Khatvei ciang ka tung ding. Tua ni bel ka khualzin thum bei ding a tawlnga ta ning. Aw tua ni ciang van a thaman sa a nuam zen dia. Ka lutungte zialzial ding, leinunna phawk nawn kei ning. Aw ka ni ciang ka mai ni bang tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka en nawn hiam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mi teng ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa, mi haupi ka hi ta. Ka lametna, ka lametna mi kimin hong theihpih le uh sing aw. Pasian ta ka suahna, a Honpa hang kisa thei ing, van mite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka en nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mi teng ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa, mi haupi ka hi ta. Lukhu a kihong ni ciang, lukhu a kihong ni ciang, hih leitung phawk nawn kei ning. Bangzah a nuam zen dia. Ka lutungte ziahziah ding, leinunna phawk nawn kei ning. Aw tua ni ciang ka mai ni bang tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka en nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. Lei-a ka hih thilthial hang, mi teng ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa, mi haupi ka hi ta. Ka lametna, ka lametna mi kimin hong theihpih le uh sing aw. Pasian ta ka suahna. Hang kisa thei ing, van mite khat ka hi zo. Aw tua ni ciang aksi bang ka tang ding. Van hauhna kei a hi zo, a dang bang ka en nawn diam? Pasian ta tun ka hi zo, ka Honpa Jesu hang. thei lo. Aw ka Honpa hang mihaupi ka hi ta. Thungetna nei pah ni. Vantung le leitung a bawl a na khempeuh a piangsak a, leitungte, leitung a uk dia Topa mihingte na piansak bek tham loin, nangman na it mahmah sisan naisan tawh nong tatsan tate tuni-in leitung a om ka hih man Topa, sih theihna, nat theihna, buaina lakah Topa om ka hih manun, ka it mahmah uh ka sanggampa uh Topa Sia Kap hong nusiatna tungah Topa tuni-in khat le khat kihehnepna kidahpih in, ka omna uh ah Topa hunte nuamtakin a kipat pan a tawp dong nong zawhpihna tung lungdam thu kong ko hi. Tuni laitak hong pai na tate, Sia Kap i sanggam a pianpih lai zong mah dah kap a lungleng khuangaite khempeuhte tungah Jesu Khazih Topa nangmah Pasian nehnate le hehnem siampa neihnate le Topa nangmah in kote tawh omkhawm a, nangman Topa kote sungah nuntakna thak, sawltak Paul in Jesu Khazih theihtelna na picing na khangto cih bangin nangmah hong theitel semsem dingin Pasian neihnate, hehnem siampa neihnate, damsakpa neihnate, hong ompih neihnate, kote tawh Topa Pasian nuntakna thak tawh Topa tawntung nuntakna hong puakpa le leitungah Topa a zi a tate mahmah zong tagah bang omsak lo ding cih ka theih man lungdamin hehpihna kong phat uh hi. Hih a sanggamte tuni-in a usia omte zong Topa, Malaysia omte zong, Kawlgam omte zong, hih laitak om khempeuhte tungah, a dah kap lunglengte tungah Topa nangman Kha Siangtho hehnepna thupha thak nong tungsak ta in. Tun ciang zing ciang thai ciang ka hun zat ding khempeuh le tuni khua le tual a hong pai khempeuh teng Topa cidam le lungnuam taka ka hun zat dan ding uh ah Topa a daitan uh, Topa Pasian leitungah Sia Kap ka tuh hun dong uh bangmah buaina haksatna om lo dingin, khuahunte, thungetna, lasakna, thungetnate le Topa biakpiaknate nuamtak hunte zanga Kha Siangtho nong thuahpih, nong gualzawhpih nang zong na hehpihna kong ngen lai uh hi. Tunin Topa inntekte in Topa Pasian aw, itna tawh hong piakkhiat ding Topa moh le Topa nek theihte dawn theihte tungah nangma khut ah kong ap hi. Taksa kha lamah cidam a suak henla, na tate tungah Topa tunin thupha, Kha Siangtho hehnepna, Kha Siangtho hang suahtakna, Kha Siangtho damna, dahna kahna pana na ka thum ka taunate lamna tawh hong heisak zo dingin Kha Siangtho thupha a thak hong tunna suak dingin, hih thu khempeuh sian manpha tong lei, nai khua mi Jesu na min siangtho sang na hehpihna ngen a thakin na khut ah apin lungdam thu kong ko hi. Lungdam ei le, Topa thakin thupha hong pia no le.